Haberler programması yayında, studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Selâm aleykum. Türkiyede qurtarıcılar yıqıntılar altından eki yaşındaki qız ile anasını qurtarıp aldı. Bu videonı Anadolu informatsion agentligi derc etti. İlk başta bala, dört saattan soñ ise anası da qurtarıldı. Yanvarniñ 24-ünde 6,8 magnitudalıq zelzele Türkiyeniñ şarqında yerleşken Elâzığ vilâyetinde yüz berdi. Soñki malümatqa köre, 41 insan elâk olğan, bir buçuq biñden ziyadesi hastahanege tüşti. Viraneler altında insanlar qalğan ola bile, amma suvuq ava sebebinden qıdıruv işi qıyınlaşa. Çar içün bahşışlar, böyle aktsiyanı Krımsos teşkilâtınıñ vekilleri teşkil etti. İşğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında esabatlar Rusiye prezidenti Vladimir Putinge yollandı. Tafsilâtlıca Angelina Satsik ögrendi. Ekinci sefer keçken Qıral içün ediyeler aktsiya çerçivesinde Krımsos cemaat teşkilâtınıñ faalleri işğal etilgen Qırımnıñ Kreml kabinetlerine insan aqları boyunca analitik bilgiler yollaylar. Aytqanlarına köre, bunı olar işğalciler Qırımda yol berilgen insan aqları bozuvları qayd etkenleri aqqında hatırlasınlar, dep yapalar. Sögödni je u nas format buv nezvıçnıy. Bugünki formatımız özgün oldı. Bizler Ukraina Baş poçtası binasınıñ yanına keldik. Bizler esabat, malümat maddeleri, Qırımda insan aqları bozuluvları ve Qırım toprağındaki Rusiye Federatsiya siyaseti ile alâqalı kitaplarnı yolladıq. Olar vatandaşlar muracaatları ile işlev idaresi ve Rusiye prezidenti memuriyetine yollanıldı. Alıcı olaraq Vladimir Putin belgilendi, çünki altı sene devamında Qırım toprağında olıp keçkenlerniñ qabaatlısı ve teşebbüsçisi olğanı ve çoqtan berli Kremlde oturğan o şahıstır. Доброго дня. На 24-му хтось є? Ми залишали тут посилку. Мы надеемся, что эти все. Esabatlarnıñ episi cinayetçilerniñ masalarına tüşer dep ümütlenemiz. Cinayetçi tınç yuqlamasın dep, istegen mesacımıznı berip olurmız. Bütün cinayetler qayd etile. Bir kün olar insanliyekke qarşı işlegen cinayetleri içün mahkeme skemlesine oturır. Ukraina Yuqarı Şurası insan aqları boyunca vekili Lüdmila Denisova Qırım ve Donbasstaki milliy ya da etnik hususiyet boyunca basqı Holokostke oşay, dep ayttı. Yanvarniñ 27-sinde Dünya Holokost qurbanlarını aña. Ombudsmen, dünyanı Holokost kibi vaqialar bir daa asla olmaması içün birleşmege çağırdı. Frenkistan Strasburg şeerinde Avropa Assambleyasınıñ qış sessiyası keçirilmekte. Parlament Assambleyasınıñ yañı başlığı olaraq Belçika vekili Hendrik Dams, vitse-prezidenti olaraq Ukraina eyetiniñ vekili Aleksandr Mereşko saylandı. İlk künü Qırım sebebinden Latviya ve Litvaniya Rusiye eyetiniñ aqları boyunca şikâyet berdi. Reglamentke köre, 24 saat içinde bu teklif monitoring boyunca Avropa Parlament Assambleyasınıñ komitetinde baqılmalı. Litvaniya eyeti de işğal etilgen Qırımda Rusiye tarafından insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında mahsus tedbir teşkil etti. Nam vdalosya predstaviti novi dokumentı. Bizlerge Qırımdaki bozuluvlar aqqında pozitiv olmağan malümat, yañı siyasiy mabüs, insan aqları boyunca vaziyetniñ inkişaf dinamikası aqqında yañı vesiqalarnı taqdim etmege nasip oldı. Böyle usulda bizler Rusiyeniñ qaytarılmasına baqmadan rezolütsiyalar alâ da keçirile, talaplar keçirilmedi, olarnı kene köterip Rusiye delegatsiyası ve ükümetine qarşı basqınıñ yañıdan keçirilmesi aqqında parlamentariylerge hatırlatıp oldıq. Koneçno je, v svoyom spiçe ya upomyanula. Elbet, aytılğan sözlerimde, Hizb ut-Tahrir işiniñ eki Bağçasaray gruppası boyunca siyasiy-cinaiy işler çerçivesinde keçken ömür arqadaşımnıñ işini de hatırladım. PACEge sözge çıqqan vaqtımda, Aynı zamanda Rostov-na-Donuda ömür arqadaşını 20 yılğace azatlıqtan marum etile bilecek makemesi keçmekte. Hatırlatmalıyım ki, Parlament Assambleyasınıñ qış sessiyası yanvarniñ 31-sine qadar devam etecek. 2015 senesinden berli ilk sefer Rusiye eyeti anda rey berip olacaq. 2014 senesi Rusiye Qırım işğali sebebinden anda rey aqqından marum etilgen etti. Bu sene iyün ayında Rusiyeniñ Avropa Parlament Assambleyasına kirmesine izin bergen rezolütsiya çıqarıldı. Polis hadimleri Rusiye Qırımnı işğal etken ilk künlerde Frenkistannıñ Kanal Plüs adlı telekanalınıñ operatorı David Jefriyanı qanunsız tutqan şahıslarnı taptı. Bu aqta Qırımdaki Ukraina Milliy politsiyasınıñ matbuat hızmeti haber ete. Şeklengenler qanunsız Qırım samooboronasınıñ azaları ola, olar Qırım ve Lugansk işğalinde iştirak etkenleri belli. Olarğa on beş yıllıq apis müddeti berile bile, bu aqta olarğa ğıyabiy şübe altında olğanları aqqında ilân etildi. Şimdi qıdırıluv ilân etilmesi aqqında mesele çezilmekte, poliste şahıslarnıñ adlarını bildirmey. Kommunistik mahsus hızmetlerniñ arhivlerde 1917 yigirmi senelerde qırımtatar milliy areketi aqqında kitap bugün Kiyevde taqdim etildi. Müelliflerniñ sözlerine köre, bu neşir Qırım aqqında rus miflerini yoq etmege yardım etecek. Kitap eki parçadan ibaret, tarihiy ekskurs ve evelden belli olmağan arhiv vesiqaları. Bu kitap internet vastasınen oqumaq mümkün, kâğıt şeklindeki biñ nushası bedava darqatılacaq. V nömu zibrani dokumentı. Bunıñ içinde qırımtatar tarihındaki on yedi, 20 seneleri cenk ve inqilâp müddeti ile alâqalı vesiqalar yer almaqta. Qırımtatar milliy inqilâbı, soñra ise qırımtatarlarnıñ milliy qurtulış küreşi deviridir. Vesiqalarnıñ ekseriyeti gizli üst yazısı altında saqlanıp keldi. Tam publikovani. Derc etilgen vesiqalar, bundan evel tedqiqatçı, tarihçı, doquz asırnıñ başında qırımtatar areketi tarihınen meraqlandırğanlar içün yaz da asla belli degil edi. Er bir vesiqa yanında yerleşken QR kod yardımı ile sizge kerek olğan ve derc etilgen vesiqanıñ asıl nusha saifesine keçip onı köre bilesiñiz. Bunen beraber bizler bu kitapnıñ elektron versiyasını tarqatacaqmız, yani bu kitapnıñ PDF faylı ile çalışmaq imkânı doğacaq. Paytahtta qırımtatarlarnıñ faaliyetiniñ populâr olmasına yardım etmek, faaller bu maqsatqa irişmek istey. Qırımlar faaliyetinen bağlı saifeler ve adresleri bir saytta derc etildi. Tertip etkenler kim olğanı ve nasıl körüngenini Girey Batalov araştırdı. Sama ideya zapuska sayta. Böyle bir menba olğanını istedim. İlk başta çıqıp yolunı tapmaq içün malümat kitabı formatında yapmaq istedim. Yani öz medeniyetime toqunmaq istedim, amma Qırımdan kelip, sıfırdan başlağan semetdeşlerimni qol tutmaq meselesini añıp oturmayım bile. Pomimo osnovnogo razdela, radi kotorogo on sozdavalsâ. Onıñ meydanğa ketirilüvine içün temel olğan esas bölüginden ğayrı onıñ haritası da bar. Yani haritanı açıp, işaret etilgen Kiyev şeerinen şeer civarını köremiz. İşaretler içtimaiy yemekhane, restoran, kafehanelerni köstere. Aynı zamanda cami ve müim müessiseler işaretlegendir, Meclis ya da Qırım evi kibi, meselâ. İşbu ğaye içün yapılğan esas qısımdır. Na danныy moment zdes yest pyat razdelov. Şimdi o beş bölükten ibaret. Anda hızmetler de kösterile, misal, sımarlanabilecek hamır mahsulatları, böyle yani. Bunen beraber baş saifede qırımlılarnen alâqalı ya da mahsus qırımlar içün Kiyevde ötkerilgen tedbirler taqvimi de bar. I posledniy razdel, Novosti. Demek, bizim harita, hızmetler, taqvim ve soñki haberler bölügi mevcut. Haberlerimiz de tar saalarnen alâqalıdır. Mında başta menbaalardaki kibi derc etilgen dünya haberler yoq, istisna yönelişlernen bağlı haberler, yani Kiyevdeki qırımlılarnen bağlı haberler. Saytnıñ işke tüşürilüvi, daa doğrusı kontseptsiyası 17 senesi iyül ya da iyün ayında peyda oldı. Proyektniñ özü ticaret degildir. Onıñ esas maqsadı, diskont klubı ya da diskont sisteması degil, qarşılıqlı destek ve Kiyevdeki qırımlılarnıñ bir-birine yardım etmesidir. Nevbetteki ğalebe, qırımtatar boksçısı Artur Ziyadinov argentinalı Sezar Reynosanı nokautnen yeñdi. 23 yaşındaki sportçı beş raund devamında ep küçlü olıp köründi ve soñki darbeden soñ Arturnıñ rakibi uruşnı devam ettirip olamacağı köstermek içün tiz çekkeninden soñ akem uruşnı toqtatmağa mecbur qaldı. Bu, boksörniñ on ekinci uruşı oldı, bu maalgece o bir kere olsa da yeñilmedi. Ziyadinov Özbekistanda doğıp, 2008 senesi Qırımğa köçip kelgen. Şimdi o Kanadada yaşap, idman ete ve uruşlarda qırımtatar bayrağı altında iştirak etmekte. Bu bizim soñki malümatımız edi. Men sizlerge yañı iş aftasında tek hayırlı haberlerni eşitmege tileyim. Körüşkence!